Hai, selamat datang ke podcast Pena yang Bersarang. Bersama saya, host setia anda. Siapa lagi kalau bukan Nurul Afifah. Baiklah, pada podcast hari ini, episod ke-8 ni, kita bawa tema yang lain jugalah, iaitu tema kehidupan. Dan kita akan bahas jugalah dua puisi. Sama juga kan, setiap episod ni kita akan bahas 2 episod. Dan juga sekali maksudnya lah. Dan specialnya hari ini saya ada jemput seorang sahabat saya dari universiti, sama juga seperti Kini Nata, Cik Pika, dan tetamu saya kali ini dia bernama Aika ya, namanya Aika. Dan kami berdua akan akan membacakan 2 puisi yang hasil ciptaan saya sendiri. Jadi tunggu apa lagi, kita masuk pada segmen Biar Puisi yang Berbicara. Hai, saya perkenalkan, inilah dia sahabat saya, iaitu bernama Aika. Hai semua, hello, apa kabar? Okey, Cik Aika tahu tak hari ni kita akan bahas 2 puisi Cik Aika? Oh, menarik. Okay. Sebelum kita start, saya mau bagi tahu lah, pada segmen pertama ni antara Cik Aika lah atau saya akan baca puisi dan sekali maksudnya. Dan segmen kedua sama juga akan baca puisi sekali dan maksudnya. Untuk segmen ketiga ni kita akan bahas apa itu kehidupan. Macam mana tahu Cik Aika mau bongkar rahsia Cik Aika kan pasal aib pasal kehidupan ni kan Cik Aika, pasal percintaan ke, pasal keluarga ke, pembelajaran ke atau sebagainya. Boleh. Yang penting kehidupan, sebab kan kehidupan ni dia besar kan dia punya cabang-cabang. Jadi marilah kita sambung kepada segmen yang pertama. Baiklah, pada segmen pertama ni kami sudah berbincang dengan Cik Aika dan dia katanya masih malu-malu untuk membacakan puisi. Jadi segmen pertama ni biarlah saya untuk bacakan puisi dulu dan sekali maksudnya. Baiklah, puisi yang saya akan baca bertajuk Bayang Waktu. Baiklah, saya akan mulakan baca sekarang. Waktu berlari tanpa menoleh, meninggalkan jejak yang makin rengkah. Setiap detik bukan untuk disisi, tapi diisi meski payah. Langit tak selalu biru warnanya, ada mendung yang datang tiba-tiba. Hidup bukan hanya tentang gembira, namun tentang tabah meniti derita. Manusia datang dan juga pergi, yang kekal hanya memori di hati. Kehidupan ini umpama pelangi, singkat hadirnya indah sekali. Jangan dikejar yang tak pasti, bahagia itu hadir dalam diri. Selagi nafas masih diberi, hargailah hidup sepenuh hati. Wah, sangat mendalam ya puisi yang saya bacakan tadi. Baiklah, mungkin ada para pendengar yang mungkin tak faham apalah maksud puisi ini kan. Jadi saya akan bacalah maksud bagi setiap rangkap. Baiklah, pada rangkap pertama, puisinya berbunyi, waktu berlari tanpa menoleh, meninggalkan jejak yang makin rengkah. Setiap detik bukan untuk disisi, tapi diisi meski payah. Maksud bagi rangkap pertama ni, ingin menyampaikan bahawa masa tu dia bergerak begitu pantas dan tidak akan berpatah balik. Maksudnya setiap detik yang berlalu tu perlulah kita hargai dan juga kita gunakan sebaik mungkin, walaupun dalam kesukaran. Ialah kadang-kadang 24 jam tu tidak cukup kan dalam masa sehari. Jadi sebab itulah kita perlu tidak menyanyiakan waktu yang ada tu, sebab masa itu tidak akan pernah kembali. Baiklah, pada rangkap kedua, puisinya berbunyi, langit tak selalu biru warnanya, ada mendung yang datang tiba-tiba. Hidup bukan hanya tentang gembira, namun tentang tabah meniti derita. Maksud bagi rangkap pertama ni, hidup itu tidaklah selalu indah, di mana kehidupan kita ni seperti langit yang kadang cerah, yang kadang mendung. Lepas tu kehidupan kita ni juga penuh dengan kejutan dan juga cabaran. Ujian kita pun berbeza-beza, di mana dalam kehidupan kita ni bukan tentang bahagia je semata-mata kan untuk hidup.
untuk membentuk kehidupan kita ni, tapi perlu ketabahan dan untuk menghadapi dugaan yang menjadikan seseorang itu lebih kuat. Pada rangkap ketiga, puisinya berbunyi, manusia datang dan juga pergi, yang kekal hanya memori di hati. Kehidupan ini umpama pelangi, singkat hadirnya indah sekali. Maksud bagi rangkap ketiga ni, ialah kita sebagai manusia ni kan mestilah tidak akan selamanya bersama kan, di mana kehadiran manusia dalam hidup kita ni kadang hanya sementara, kadang kenangan yang kita sama-sama tu akan ditinggalkan apabila kita ni pergi satu hari nanti. Jadi samalah hidup ini juga sama seperti pelangi, di mana pelangi kan dia hanya datang selepas hujan dan dia datang hanya sementara. Begitulah juga tentang manusia yang hadir dalam hidup kita yang hanya sementara. Pada rangkap keempat, puisinya berbunyi, jangan dikejar yang tak pasti, bahagia itu hadir dalam diri. Selagi nafas masih diberi, hargailah hidup sepenuh hati. Bagi rangkap keempat ni, dia memberi nasihatlah sebenarnya untuk kita agar tidak terlalu kejarlah hal-hal yang belum tentu yang membawa kebahagiaan, di mana kebahagiaan sejati itu kita sendiri tahu dia bukan datang daripada kemewahan atau sebagainya, tapi dia datang daripada hati yang redha dan juga bersyukur. Jadi di mana kita masih hidup, hargailah kehidupan dan setiap peluang yang ada. Baiklah, tadi saya sudah bacakan satu puisi dan kita akan berehat sekejap lagi, tapi jangan ke mana-mana sebab kita akan sambung pada segmen yang kedua, di mana tetamu jemputan saya akan membacakan satu lagi puisi. Jadi jangan ke mana-mana untuk dengarkan segmen kedua nanti. Bye bye. Okey, baiklah, selamat datang pada segmen yang kedua. Baiklah, tadi seperti saya sudah bagi tahu di awal tadi, segmen kedua ni Cik Aika yang akan baca puisi lah sekali maksudnya. Betul tak Cik Aika? Betul. Nervous saya. Adakah Cik Aika sudah bersedia? Bolehlah. Okey, apa tajuk puisi yang Cik Aika akan baca ya? Tajuk puisi yang saya baca ialah Jejak Kehidupan. Wow, jejak kehidupan. Nampak kita dengar dia punya tajuk pun macam apalah jejak kehidupan tu kan. Ya, Jadi tunggu apa lagi, tanpa melengahkan masa, kita jemputlah Cik Aika untuk baca puisi. Okey. Kita baca berdasarkan rangkap by rangkap. Okey. Rangkap pertama iaitu langit terbentang luas tanpa bicara. Awan berarak meniti masa. Hidup ibarat layar di samudera, kadang tenang, kadang bergelora. Menariknya Cik Aika. Macam banyak kan tersirat dan tersuratnya, betul tak? Betul. Okey. Boleh tak saya tahu apa masih ada lagi Kak Cik Aika puisi yang perlu dibaca, atau itu hanya 2 rangkap saja? Masih, tapi yang tadi kamu tertanya-tanya kak, apa maksud di sebalik rangkap pertama? Nampaknya Cik Aika mau terangkan teruslah. Okey, boleh tak saya yakin para pendengar pun mau tahulah apalah maksud rangkap pertama dengan kedua tu kan. Jadi boleh tak Cik Aika terangkan dengan lebih terperinci? Okey, rangkap pertama dia membawa maksud begini. Hidup tu dia menggambarkan bahawa kehidupan luas tu dia penuh dengan misteri, seperti langit dan awan yang bergerak mengikut masa.
Begitu juga kita punya kehidupan yang bergerak mengikut takdir. Ia diibaratkan seperti pelayaran di lautan, kadang tenang, kadang dilanda badai. Ini menunjukkan perubahan dan cabaran dalam hidup. Wow, baru rangkap pertama ya Cik Ika, baru maksud rangkap pertama, belum lagi rangkap kedua ya Cik Ika. Okey, boleh tak Cik Ika teruskan untuk baca maksud rangkap yang kedua? Boleh. Okey. Rangkap kedua begini. Langkah kecil mula bertatih, mengenal dunia merasai perih. Setiap luka menjadi guru, setiap senyuman tanda bersatu. Rangkap tersebut membawa maksud menceritakan permulaan hidup. Dari kecil kita belajar mengenal dunia yang penuh suka dan duka. Kesusahan dan kesakitan menjadi pengajaran yang berharga, manakala kegembiraan dan kasih sayang menjadi tanda hubungan sesama manusia yang indah. Okey, memandangkan saya yang buat puisi ni kan, jadi saya tahulah ada 2 rangkap lagi kan Cik Ika, betul tak? Betul. Jadi boleh tak Cik Ika terangkan 2 rangkap lagi sekali dengan maksudnya sekali? Boleh. Rangkap ketiga. Jalan berduri bukan penghalang, cahaya harapan tetap menjulang. Meski rebah dalam perjuangan, bangkit semula penuh keyakinan. Rangkap ni dia membawa maksud, dia menekankan tentang ketabahan dalam menghadapi kesukaran hidup. Di mana walaupun berdepan dengan cabaran dan kegagalan, harapan perlu diteruskan. Kejatuhan bukanlah akhiran, malah menjadi titik permulaan untuk bangkit dengan semangat baru. Okey, kita ke rangkap yang paling last. Berbunyi begini. Akhirnya hidup bukan soal harta, tapi kasih, iman dan setia. Hidup singkat seperti mimpi, yang kekal hanyalah erti diri. Rangkap ini membawa maksud, dia memberi renungan kepada kita tentang erti nilai sebenar kehidupan, di mana kekayaan bukanlah matlamat utama, sebaliknya kasih sayang, keimanan dan kesetiaan adalah perkara yang paling berharga. Hidup ini sangat singkat dan apa yang benar-benar kekal hanyalah nilai dan makna diri kita kepada orang lain dan kepada Sang Pencipta. Waduh, terlalu mendalam ya Encik Aika bagi maksud setiap rangkap tu ya. Jadi nampaknya kita sudah terlampau banyak yang untuk segmen kedua ni. Jadi kita akan break sebentar dan kita sambung pada segmen yang ketiga. Hai, selamat datang para pendengar lagi kepada segmen yang ketiga. Baiklah, segmen ketiga ni kita mau fun-fun sikit lah. Kita mau cerita pasal kehidupan. Wow, Cik Eka begitu bersemangat ya untuk cerita tentang kehidupannya. Adakah Cik Eka akan buka aib-aib? Tidak. Itu aib sangat memalukan. Baiklah. Tapi tidaklah begitu aib ya Cik Eka, sebab kita akan share tentang kehidupan. Kehidupan ni terlampau luas ya, terlampau umum. Dia boleh tentang keluarga, percintaan, pasal satu hubungan, pasal persahabatan, ataupun kehidupan kita yang banyak dugaan kah, masalah kah kan, yang buat assignment ni kan, FYP, stress FYP. Jadi tunggu apa lagi, kita mulakan sekarang.
Baiklah, pada permulaan ni saya macam nak Cik Aika lah pasal kehidupan sekarang. Walaupun saya dekat dengan Cik Aika, saya tahu kehidupannya macam mana, tapi mungkin para pendengar mungkin kepoci-kepoci mau tahu tentang kehidupan Cik Aika ni kan. Mungkin suaranya cantik atau memang dia cantik ya guys di depan reality ni. Jadi kalau mau tahu tentang kehidupannya, jadi boleh tak Cik Aika cerita sikit lah, mau tahu tentang pembelajaran kah ataupun apa kehidupan universiti, mana tahu kan. Boleh. Mau tahu pasal apa tuh ya? Kalau saya lah, saya wakilkan ya segala para pendengar ni. Boleh tak Cik Aika, yalah sekarang kan kita sudah masuk tahun 3 dan kita stres buat FYP dan sebagainya. Jadi boleh tak Cik Aika kongsikan macam mana pembelajaran apakah cabaran Cik Aika mungkin untuk menyiapkan FYP? Okey, dari saya sendirilah dia macam agak sukar sebab saya punya projek akhir kan saya buat puisi. Jadi puisi ni seperti yang kita tahu dia ada bait-bait kata-kata yang indah. Jadi agak saya sendiri sebagai seorang pelajar yang masih belajar untuk mencari ilmu, mencari ilham, agak sukarlah bagi saya cari ilham. Ataupun mungkin untuk menyiapkan FYP ni mungkin kurang banyak kurang tidur misalnya kan Cik Aika kan. Ya, betul. Sebab stres untuk siapkan FYP. Yalah, FYP ni bukannya mudah ya para pendengar. Mungkin ada yang baru masuk universiti. Dia mesti terhasil dari otak sendiri. Kita punya karya sendiri. Ya, betul. Selain itu apa lagi cabaran-cabaran Cik Aika sepanjang di universiti? Mungkin ada kawan yang toksik, mungkin ini mungkin ada aib. Mungkin ada Cik Aika mau cerita ataupun dia berkait dengan kehidupan lah. Ya, betul. Ya, kalau kita masuk ke alam universiti, dia sebenarnya tidak mudah sebab dari situ kau boleh tahu sama ada mana kawan yang betul, mana kawan yang tidak. Macam mana tu Cik Aika? Boleh jelaskan dengan lebih lanjut? Ya, sebab kadang-kadang ada setengah kawan dia tikam belakang. Lepas tu dia macam ambil kesempatan lah di atas kebaikan orang lain. Contohnya macam dia agak sedikit selfish. Contohnya dia ambil kebaikan daripada ambil kesempatan daripada kebaikan kita. Contoh mungkin adalah kawan kita ni kan yang asyik-asyik surut mentang-mentang dia nampak kita pendiam, dia nampak kita macam dia boleh pijak-pijak kita. Ya, betul. Dia suruh kita buat assignmentnya atau sebagainya kan Cik Aika kan. Ya, toksik, sangat-sangat toksik. Sangat-sangat toksik. Tapi kita nak sebut nama ya Cik Aika ya. Jangan itu aib. Itu aib masalah nanti ya Cik Aika ya. Okey, selain daripada masalah persahabatan, mungkin ada masalah lain lagi Cik Aika mau kongsikan sepanjang universiti? Okey, tentang kehidupan siapa-siapa yang untuk adik-adik lah yang menonton podcast ni kan, kalau mau masuk alam universiti dia mesti kuat mental, kuat fizikal, di mana kau kena hadap sendiri-sendiri. Tiada lagi kawan-kawan atau kau punya parents yang stay sama kau. Kau pandai-pandai untuk bawa diri lah, kata orang. Ya, betul sebab kiranya kita ni merantau ya Cik Aika ya. Untuk mencari ilmu. Kita tinggalkan keluarga kita, ibu bapa kita, adik-adik kita untuk mendapat segulung ijazah. Ya, betul. Kan? Tapi kita pun dah lama graduate sudah kan Cik Aika kan 2020 insya-Allah. Insya-Allah. Okey, lepas tu kata-kata untuk adik-adik, kita mesti kuat untuk menghadapi cabaran hidup, liku-liku kehidupan. Kita kan majority yang masuk universiti ni dia jadi tulang belakang keluarga. Ya, betul. Jadi kebanggaan. Ya, kita berkorban masa, berkorban semuanya. Kamu jangan sedih-sedih, mesti kuatkan semangat sebab kamu kena ingat di sebalik badai akan ada muncul pelangi selepas hujan. Ya, betul. Nampak tak orang yang buat FYP puisi ni berpuitis pula dia kan. Gitulah. Itu tentang
tentang kehidupan kita di universiti. Jadi saya mau tahu lah tentang kehidupan Cik Aika sebenarnya. Agak mendalam ya. Ya, mana tahu ada para penonton yang para pendengar yang mau tahu kan kisah kehidupan percintaan Cik Aika. Kenapa pula percintaan nih ya? Sebab saya tahu kisah percintaan Cik Aika ni sweet orang kan. Boleh Cik Aika? Oke. Dia tidaklah begitu sweet, biasa aja. Kalau tentang cinta nih, contoh kita sebagai wanita atau perempuan, ini pesananlah sedikit. Kita mesti pandai bahagi masa antara kau punya pelajaran dengan percintaan. Lepas tu pandai jaga diri lah, sebab kita perempuan senang terpengaruh orang bilang. Ya, terpengaruh. Jadi kau mesti kuatkan iman, jangan terlampau terpesong dengan cinta. Gitulah. Itu jalan tak mau lebih-lebih. Ya, itu nasihat yang sangat mendalam ya. Sebab yalah kalau kita tengok pun ramai kawan-kawan kita yang terjebak dengan hubungan yang tidak baik nih ya. Sampai terpaksa merosakkan diri. Lepas tu tangguh pelajaran. Lepas tu begitulah, tidak fokus gara-gara benda seperti ini. Kalau kamu di mana-mana kamu kena ingat dalam diri kamu bawa maruah ibu bapa kamu, maruah diri kamu sebagai seorang perempuan. Boleh bercinta tapi ingat batas. Betul. Baiklah. Tadi pasal percintaan sudah, kehidupan di universiti sudah. Jadi kita mau bahas kehidupan apa lagi ya Cik Aika? Sebab kehidupan ni dia luas kan. Kehidupan mungkin pasal kan baru-baru ini mau raya sudah kan. Mau raya mesti kita persiapan untuk raya kan. Selamat Hari Raya. Kepada semua. Oke. Ya. Semangat raya masih ada ya guys. Ya betul guys. Jadi boleh tak Cik Aika nak cerita sedikit? Saya pun akan cerita sedikit pasal persiapan untuk raya ni. Kan berapa hari lagi mau raya Cik Aika. Jadi kita sudah lepas raya ini. Mau raya di fakulti. Oh ya betul. Sebab kita mau raya di fakulti kan. Tapi itu lama lagi Cik Aika. Kita ni mau raya di kampung. Oke, paham. Persiapan saya setakat ini, saya hanya beli baju di TikTok Shop. Wow, di TikTok Shop ya? Ya, sebab kita sekarang ni kan seperti yang kita tahu banyak orang menjual di atas talian. Ya betul. Jadi semakin kurang, kita pun malas pergi shopping. Jadi ke kedai kan? Iya, jadi ramai orang. Iya betul, sesak betul. Betul. Jadi kita gunakanlah e-dagang sebaik mungkin. Oh, e-dagang ya. Wow. Berekonomi pula ya Cik Aika ni. Okey, bagi saya pula persiapan tidaklah terlalu banyak ya, sebab ramai rupanya saya fikir saya aja yang rasa macam raya tahun ni macam sunyi, rupanya ramai juga kan di TikTok cakap raya kali ini sunyi sebab di mana persiapan kami tidaklah terlalu banyak. Kuih raya pun hanya sedikit saja dibuat. Itu pun kelang kabut orang bilang kan. Mau takbir raya masih lagi membuat kuih ya. Iya. Sibuk di dapur. Agak kelang kabut ya di situ. Iya betul. Ini lagi mengemas rumah lagi ya Allah. Jadi itulah tentang sedikit tentang persiapan raya. Tapi para pendengar jangan pula confuse. Dorang tiba-tiba raya pula kan? Iya. Tapi itu sama aja kan. Masuk itu dalam kehidupan. Ya. Jadi apa kita mau bincang ya Cik Aika untuk dorang lagi dorang lagi semangat mau dengar kita cerita di pasal kehidupan. Apa kita mau cerita Cik Aika? Bagi pandangan Cik Aika lah. Baiklah, kali ini kita akan bincang mengenai kehidupan, isu tentang penyalahgunaan teknologi. Betul ke tu perkataan saya tu? Sangat-sangat. Ini isu yang antara isu yang paling sensasi hangat. Ya, sangat hangat. Di mana apa pandangan Cik Aika tentang isu ini? Okey, isu teknologi ya. Kita ambil yang paling dekat lah, media sosial. Oh, media sosial apa tu Cik Eka? Sebab kita pun main media sosial kan? Ya. Kita pun ada TikTok. Ya, kita sebagai pelajar kita memerlukan teknologi tu, tapi ndak terlampau kita gunakan untuk mencari ilmu pengetahuan lah. Ya, begitu. Bukan untuk velocity ya Cik Eka? Ya, velocity.
Tapi apa yang saya lihat kan, budak-budak zaman sekarang dia banyak terpengaruh dengan apa media sosial yang macam sampai Telepon, dorang gadget. sampai dorang punya kesehatan pun terjejas. Contohnya macam budak-budak zaman sekarang lah, semua di mana-mana telepon, makan pun dorang pergi telepon, Iya betul. Sangat-sangat tidur betul. pun telepon. Ibu bapa panggil pun dorang buat Buat tidak tahu. saja. Iya. Betul. Pasal isu tu sebenarnya pun saya melihat sendiri ya tentang ahli keluarga saya sendirilah. Dorang masih budak lagi ya. Kalau dulu macam kita umur tingkatan 1, tahun 5, tahun 6 atau sebagainya yang masih rendah-rendah, kita tidak terpengaruh dengan media sosial sebab kita waktu zaman kita dulu Iya. gadget ini tidak terlampau kita terlampau terdedah. Jadi kita sering bersosial dengan orang lain, tapi budak-budak sekarang raya pun pada hari raya pun sendiri pun Semua pegang telepon. betul, ada yang tidak mau bersosial lah dan sebagainya sebab sibuk bermain game. Seperti yang Cik Aika cakap tadi, makan sambil tengok telefon. Iya betul. Sepatutnya waktu makan itulah kita berinteraksi dengan itu keluarga boleh kita. mendatangkan kesan lah, antaranya macam hubungan sesama keluarga tuh dia semakin renggang. Iya betul. Lagi satu dalam telefon ni lah yang orang biasa pakai ya, orang besar pun pakai ya, iaitu game. Iya, Gara-gara game terutamanya. ya betul. Gara-gara game kita lambat tidur. Kita pula, bukan kita, pula, bukan kami orang. dah main game ya guys. Macam kita tahu lah game ni gara-gara contoh main ML contohnya kan, sampai tengah malam tak tidur PUBG. malam. Betul. Sampai kan makan minum pun tak terjaga, sampai ada yang sakit-sakit ya sebab kurang tidur dan sebagainya, mengalami penyakit insomnia iaitu susah tidur. Jangan ya dek, jangan. Ya, jangan ya dek, jangan. Okey. Seterusnya apa lagi akibat daripada gadgetnya Cik Eka kalau boleh tahu? Akibat daripada gadget, Mungkin boleh mengakibatkan kita kurang fokus tentang pelajaran. Ini paling penting dia pelajaran. terganggu ya, itu mempengaruhi juga. Sebab contoh kau syok-syok buat kau punya tugas macam assignment lah, pastikan telefon nih kamu kasih jauh sebab dia mempengaruhi. Macam kan kita biasa dengan TikTok, jadi TikTok. ya TikTok Cik Eka sangat terbiasa dengan TikTok kan. sebab sekarang ni banyak scroll FYP yang macam hangat-hangat lah, jadi Kita hangat. dia macam mempengaruhi kita. Sebab sekarang ni dunia macam kuat betul dengan pengaruh telefon. Ya betul. Apalagi kita kena jagalah adik-adik kita ataupun generasi akan datang supaya tidak terlampau lekat dengan gadget ni lah, sebab ya memang dia memberikan kebaikan tapi sampai itu dia ada juga keburukannya. Ya, keburukannya kita patut cegah. Dan apalagi keburukan yang ada daripada isu penyalahgunaan teknologi ni, dan juga salah satunya ialah mungkin kita nampaklah daripada influencer ataupun orang terkenal yang mungkin bila kita nampak kita pun rasa jealous kan Cik Aika kan, sebab dorang share tentang kehidupan dorang dan sebagainya, dan gara-gara itu kita pun terikut dan kita pun oversharing. Ada ya yang dalam kalangan kita mungkin yang terlalu oversharing di media sosial. Benar, gara-gara ingin menunjukkan dia yang paling bahagia dan sebagainya, sehingga kan ya Cik Aika data pribadinya pun tersebar luas. Maksudnya dia share lah tentang alamatnya di mana, dia bagi tahu alamatnya di mana, sedangkan itu ialah privasi kita sendiri. Betul kan Cik Aika? Betul. Tiada benteng antara kita dengan media sosial. Jadi betul. kita mesti berhati-hati dalam berkongsi sesuatu lah. Jangan terlampau oversharing apa segala maklumat kita share di media sosial. Sebenarnya itu tidak baik. Dan itu sebenarnya Cik Eka yang oversharing sebenarnya menjadi trending lah dalam kalangan di media sosial, sebab masing-masing mau tunjuk kehebatan masing-masing, kekayaan masing-masing dan sebagainya kan. Sedangkan itu kena ada tahu dalam kalangan yang melihat dan menonton itu ada yang iri hati, ada yang benci, ada yang berhati-hati dengan penyakit ain. Ya benar, penyakit ain. Ya kan, itu adalah benda yang wujudkan dalam Islam pun sendiri. Ada ajar tentang penyakit ain. Jadi marilah sama-sama kita mencari iktibar daripada penyalahgunaan teknologi ni, sebab kita sendiri tahu kan akibat daripada daripada
Oversharing. over penggunaan teknologi maklumat ni. Jadi kita sama-sama lah untuk mengurangkan dan tidak terlalu Terlalu sharing kita punya semua di media sosial. maklumat di media sosial. Ya, kita boleh guna media sosial tu, tapi dia sebagai kebaikan lah. Yang segala keburukan tu tak payah kita ambil. Ya, benar Cik Eka. Sedangkan kita sudah cakap pasal penggunaan teknologi ni kan, saya rasa dia ni berkait sebenarnya Cik Eka dengan isu keagamaan. Ya. Betul kan Cik Eka? Contohnya macam kita sebagai Muslim diwajibkan untuk menutup aurat. Tapi apabila kita kebanyakan wanita-wanita Muslimah dia sanggup membuka hijab hanya untuk tontonan orang ramai kan, orang ramai demi mendapatkan populariti yang ramai, yang pujian dan sebagainya kan. Sebab orang cakap kalau menutup aurat ni macam tidak terlalu popular, tidak terlalu famous orang bilang. Jadi apabila dibuka, jadi diorang lebih memilih untuk buka hijab lah supaya orang-orang dapat fokus sama dorang. Benar. Lagi satu akibat daripada penggunaan teknologi ni pun pernah ada isu ya, gara-gara tidak tahu negara mana. Saya mau cerita lah tentang Cik Eka. Dia pasal ada satu aplikasi ni, saya tidak pasti, dia pembelian online lah. Tak tahu yang mana satu, Shopee ke Lazada dan sebagainya. Gara-gara anaknya tu pegang telefon kan, jadi mungkin dia belajar daripada dia melihat ibunya atau sebagainya menggunakan pembelian online tu. Jadi dia tertekan banyak barang di aplikasi pembelian online sampai kan mamanya terkejut satu hari tu banyak barang dihantar ke rumah dorang sehingga mamanya terpaksa membayar semua tu, sedangkan bukan. Benar, ini pernah berlaku, saya dulu dengar di radio. Astaga. Jadi itulah akibatnya kita tidak awasi. Ya, itulah kita perlu awasi anak-anak kita. Anak-anak pula. Anak-anak nampaknya kalang berumah tangga sebenarnya. Bukan. Ini untuk pengajaran. Pengajaran bagi ibu bapa di luar sana. Pantaulah anak-anak Anda. Ya, pantaulah anak-anak Anda ya. Pastikan kalau guna telefon tu hatkan aplikasi yang mana dia boleh gunakan lah. Ya, gitu. Pakai kids mode. Gitu. Kami sudah bagi tips nih ya. Mohon share. Nampaknya ini bukan pasal puisi saya, kami bagi tips, nasihat dan sebagainya. Baiklah, kita masuk balik pada isu persahabatannya. Saya rasa Cik Aika ni banyak betul isu dia pasal persahabatan kan. Banyak betul isi dia mau cakap. Jadi kita persilakan Cik Aika untuk cakap ya. Okey, persahabatan ni. Kalau kita renung-renung kan lah. Kalau bukan karaoke ya. Tentang persahabatan ni, dia sebenarnya dalam arti persahabatan yang sebenar lah. Tapi dalam bersahabat kita mesti hati-hati juga. Dia ada banyak pengaruh akan sebaya. Lepas tu kita berhati-hati dalam memilih kawan. Lepas tu hati-hati juga berkawan di media sosial lah kan. Ya, betul. Ada aplikasi tu apa Cik Ika namanya? Aplikasi salah satunya Omi. Omi tu apa ya? Mungkin ada para pendengar tak tahu kan. Omi tu aplikasi apa? Omi tu dia macam aplikasi kita cari-cari orang untuk chat lah, macam sama ada kau kena dengan orang ini kita boleh mencari kawan melalui aplikasi Omi. Tapi hati-hati juga dalam menggunakan Omi, sebab di sana banyak kes penipuan. Contohnya kamu beberapa hari berchat, lepas tu itu orang membawa jumpa, tiba-tiba kamu kena culik olehnya. Jangan mudah percaya dengan orang yang hanya kamu kenal di dalam talian. Ya, betul. Sebab ada kes kan juga Cik Ika yang seperti itu kan, yang kita baca di Malaysia pun pernah ada kes seperti itu. Apalagi perempuan ya, balik lagi nasihat kepada perempuan. Balik kepada perempuan. Dan apa tadi Cik Ika? Kebanyakan perempuan lah dia senang tertipu sebab nampak pasal lelaki handsome je, terus jadi dia on terus untuk jumpa, untuk apa. Last kita tak tahu apa jadi sama dia kan. Banyak begitulah, banyak kes
yang berjumpa di Om ini. Hati-hati lah. Terutamanya di alam maya lah gitu. Apalagi Cak Ika tentang persahabatan yang kita boleh cerita tentang mungkin pergaulan bebas ya Cak Ika. Dulu mungkin kita ada nampak kan kawan kita ni seorang ni dia dulu mungkin menutup aurat, tutup dada dan sebagainya kan. Dulu dia alim. Dulu dalam, tapi bila dia berkawan dengan sekelompok ni ataupun seindividu ni, dia berubah ke arah yang lain. Kita nampak. Lebih bergaul bebas. Lepas tu kerap keluar malam. Ya. Sekarang kan untuk pelajar-pelajar yang tinggal di universiti, dia macam jauh di bawah jagaan ibu bapa lah. Dia tidak terjaga sudah, jadi tiada sudah pantau. Jadi lebih mudah untuk dorang keluar lah sana sini sebab tiada sudah jaga. Tapi benda tu macam membuat macam mana? Dia terdeda dengan perkara negatif lah. Perkara negatif tu Cak Ika seperti apa ya? Contohnya dia asalnya jadi perempuan alim. Ya, betul. Oke, lepas tu dia salah pilih kawan. Lepas tu kawannya pengaruh itu ini. Contohnya macam dia pada awalnya dia tidak minum arak. Lepas tu dia jadi peminum arak, pemabuk. Lepas tu dia isap rokok. Sekarang kan famous yang pot tu. Iya, betul. Inci Afifah tahu kan yang pot tu? Tahu. Sebenarnya ini pun berlaku ya di universiti ya, untuk para pengetahuan semua. Ianya ceritanya bukan direka-reka, tapi bukan direka-reka. Dia sebenarnya terjadi, walaupun tak nampak orang tu macam okey je kan, tenang je, tapi kita tahu apa yang dia buat di belakang. Betul kan Cak Ika? Betul. Baiklah, kita mau bagi sedikit pengajaran lah daripada tadi kita bincang-bincang lama. So kan kita bincang Cak Ika banyak, sudah isu-isu kita bincang sampai kita pun macam sudah mau bercakap ni kan. Betul kan Cak Ika? Ya, betul. Jadi apa kata segmen kita yang terlampau panjang ya? Betul. Jadi apa nasihat yang mungkin boleh diberikan kepada para pendengar dan juga diri kita sendiri ya? Nasihatnya kata orang dulu-dulu ya Cik Kah? Iya, orang dulu-dulu. Itulah pentingnya kita bersahabat dengan orang yang lebih tua dari kita. Sebab kebanyakan orang dulu-dulu nih dia banyak ilmu dan banyak pengalaman. Jadi apa yang ilmu yang dorang ada, dorang boleh kongsi dengan anak muda. Dia sebenarnya tidak rugi berkawan dengan orang yang lebih tua sebab dorang banyak ilmu, lepas tu banyak pengalaman. Jadi dorang share apa yang boleh diambil pengajaran, apa yang tidak boleh untuk anak muda. Jadi maksudnya Cik Ika ni banyak bersahabat dengan makcik-makcik bawang. Begitu kan Cik Ika? Okey, sebenarnya tidaklah makcik-makcik bawang. Sebab saya tidak juga terlampau terdeda dengan makcik-makcik bawang. Cuma ada yang macam makcik-makcik lah, dia macam beri nasihat. Ya, beri nasihat, jaga diri. Dia bilang begitu. Jangan terlampau ikut pengaruh kawan. Itulah kita sebagai kita berkawan, kita mesti hati-hati dalam memilih kawan sebab kawan tu dia cerminan kau punya diri. Ya, macam mana kau punya kawan, begitulah kau. Ya, ini pun sebenarnya ada dalam Islam kan, yang sabda Nabi itu yang bagaimana kawanmu begitulah akhlakmu. Kan apabila kita berkawan dengan penjual minyak wangi, jadi kita pun akan wangi. Ya, jadi bila kita berkawan dengan penjual arang, jadi kita pun akan dapat arangnya. Begitu. Jadi itulah pentingnya ya, kita pun bersosial juga, tapi kita perlu jaga batas dan juga tahulah di mana standard kita sebagai orang Islam ataupun sebagainya. Jangan terlampau over lah. Jadi apa lagi nasihat yang Cik Aika boleh bagi ataupun saranan atau sebagainya? Punya nasihat tentang yang teknologi tadi tu kan, kalau boleh sekarang ni dunia akhir zaman, kita masuk ke agamaan pula ya. Kita masuk ke agamaan pula ya. Tapi kepada pendengar jangan pula peningan mendengar kami ini tema kehidupan, puisi pasal kehidupan, tiba-tiba lain pula. Tapi tidak ya, ini termasuk juga tentang tema kehidupan. Jadi Cik Eka boleh sambung tadi apa dia? Pasal keagamaan. Ya, keagamaan. Oke, sekarang kan dunia semakin tenat sudah.
akhir zaman sudah, jadi hatikanlah penggunaan telepon, jangan terlampau, sebab apa yang kita sharing dekat sama ada di media sosial atau apa yang kita buat di dunia ini akan disoal di akhirat. Jadi berhati-hatilah ya. Masya Allah. Tabarakallah. Masya Allah. Jadi sebenarnya itu nasihat kepada diri kita juga. Iya, dan juga para pendengar. diri kami yang host. Ya, benar. Okey, baiklah. Selain itu, apa lagi kita mau berikan nasihat kepada para pendengar ni lah, mungkin yang boleh dijadikan iktibar. Salah satunya ialah dalam kehidupan ni, walaupun apa saja dugaan yang kita hadapi, mungkin dalam pembelajaran kah, dalam keluarga kah, dalam suatu hubungan kah, dalam atau apa-apa saja, kita perlulah banyakkan bersabar, sebab dugaan orang pun lain-lain kan, Cik Ika kan. Kita mesti sama kuat menghadapi badai. Ya, betul. Sebab kita tak tahu kebahagiaan apa di ujung sana yang menanti kita. Waseh. Berpuitis pula dia. Maklumlah kita pun berkawan dengan Cik Ika yang buat FYP puisi ya. Jadi terikut-ikut. Gitu. Jadi apa yang kita mau cakap ya, Cik Ika? Mungkin ada kata-kata daripada puitis ini. Baiklah, nampaknya pun kita banyak sudah kan bercakap, Cik Ika kan, macam sudah ni mau bercakap kan, mau lanjutkan pun. Jadi silakan para pendengar pun dan diri kami sendiri, harap jangan bosan ya. Ya, jangan bosan ya, masih ada 2 episod lagi ya. Jadi jangan lupa dengarkan. Kamu. Nampaknya episod kali ini terlampau happy ya, terlampau random ya. Kami mendengar ada menyanyi lah dan sebagainya, tiba-tiba raya ya. Harap Memang kamu terhibur. Ya, harap kamu para pendengar pun terhibur. Jadi apa yang kami sampaikan tadi moga sampai kepada para pendengar lah. Niat kami hanya ingin menyampaikan nasihat dan juga kehidupan yang berlaku di dunia lah sekarang kan. Sebab banyak sudah isu yang kami bincangkan tadi pasal kehidupan, dan ianya sebenarnya nyata di kehidupan kita sekarang kan, Cik Ika kan. Dan kita sama-sama lah mana yang patut diubah, ambil iktibar orang daripada gila. Kisah-kisah yang mengerikan. Betul. Jadi Cik Ika tadi sebenarnya dia mau sijil penghargaan ya, Cik Ika. Tapi nantilah saya sediakan ya, Cik Ika, bagi setiap para jemputan. Jadi terima kasih kerana sudi datang kepada podcast saya pada hari ini, Cik Ika, untuk menemani saya yang kesunyian ini. Ya, gitu. Terlampau sendu pula ya, terlampau sendu ya. Kalau tiada para jemputan ni, saya sendiri macam sendu ya setiap episod tu sebenarnya. Tapi nasib hari ni happy-happy ya episod. Mungkin gara-gara dengan Cik Aika mungkin. Kehadiran sinar. Memberi sinar. Okey, baiklah, saya ingin ucapkan banyak-banyak terima kasih kerana sudi menjadi tetamu jemputan. Dan saya ingatkan lagi pada para pendengar, ini baru episod 8 ya, masih ada 2 episod lagi untuk para pendengar boleh dengarkan. Dan kita bawakan tema yang lain juga, dan mungkin saya akan jemput tetamu jemputan yang lain mungkin, dan mungkin lagi happy go lucky kan. Siapa mungkin, lagi tuh? Mungkin ataupun mungkin Cik Aika lagi kali. Okey, baiklah. Sampai di sini saja saya ucapkan terima kasih kepada para pendengar dan juga kepada Cik Aika. Jadi terima kasih kerana mendengar podcast Pena yang Bersarang. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama saya, Cik Aika. Dan sampai sini saja saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bye-bye.